Maire on ko jamaa on joɗɗini mo. Kono kamɓe si ɓe seenike ka nokkuuji men ga, ɓura tongo ɗo e misal, ko sous-préfet on taw ɓe tintidata, si ɓe tintida e maire on. Donc haray ɓen ɗon ɗiɗo ko yo naɓudu naɓidande laaɓunde ɓaara ko ɗum woni ko nafata en. Quant aux jeunes et les femmes, le CNRD compte beaucoup sur vous, parce que c'est vous le moteur de développement. Je vous invite alors à s'engager dans cette nouvelle dynamique en créant des associations, des projets, des ONG pour promouvoir le bien-être de votre localité. Donc je demande alors à vous de vous unir afin de répondre aux préoccupations du CNRD, car c'est une équipe qui gagne. Vive l'unité nationale, vive la préfecture de Tougué, vive la République de Guinée. Je vous remercie. Haray ɓe lannitori ɗo honɗun? Ɓe inni onon non sukaaɓe e onon sonnaaɓe. Haray CNRD on no hoolori on, no yaakori on e muraadu moƴƴuru, ɓayruna nokkuure si ɓantoto, si nde yaara yeeso, si nde alɗay, ko sukaaɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen ɓe soccoto e muran ndun, sona ɗun martata. Haray tippude e ɗun, sukaaɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen no hooloraa e muraadu moƴƴuru. Tippude e ɗun, haray ɓe yamirii ɓe yo ɓe waɗu mojobe e mottondire sukaaɓe e sonnaaɓe, awa ɓayruna haray ko ɗun ɗon waawata wallitaade ɓantal e nokkuure men nden. Awa haray ko tippude e ɗun waɗi si ɓe tawi ɓe torii yo fow jonnindir juuɗe, fii yo en waawu yaadude e eɓɓoore ko CNRD huulani en kon ka leydi men Lagine ɗoo. Haray ko si tawi en mottondiri, si waawen foolude. Si en seedii, en waawataa foolude. Ɓe torike yo en fow meɗen, yo en mottondir, wonen huunde wootere, neene gooto, baaba gooto. Haray ɓe torii Alla, yo Alla ɗun ɗon waawu ñiiɓude ka leydi men Lagine ɗoo. Yo Alla ɓantu préfecture men Tougué on, yo Alla ɓantu leydi men Lagine ndin. Ɓe jarni on, ɓe weltanike on. Haray no woodi ko ɓe matta on, ko ɓe faalaa ɓeytude. Je l'ai oublié. J'ai suivi avec attention la correspondance des jeunes. Je leur dirai de garder la sérénité. J'ai fait plusieurs années à Tougué. Je connais maintenant qui est qui. Par rapport aux gens qu'ils craignent, je resterai imperturbable. Quand on est chef, ils doivent savoir que beaucoup de personnes viendront te parler. Tu vas entendre beaucoup, écouter beaucoup. Mais la dernière décision te revient. Donc, je leur demande de garder l'espoir. Inch'Allah, cela ne va pas arriver. Merci beaucoup. Haray ɓe ɓeyditino honɗun? Sukaaɓe ɓen e nder yewtere maɓɓe nden, ɓe yaltintino ɗoo annde maɓɓe. Ɓe waajii monsieur le préfet wonandema, no woodi woɓɓe e men ko haaju mun tun jokki. Ɓe inni awa telemma non fii ɓen ɗon, ɗun ɗon hay si maapinaali ɓe. Kamɓe ɓe waɗii Tougué ɗoo ko yaata duuɓi heewuɗi. Hiɓe anndi ko hombo woni hombo. Hiɓe gelii jamaa on seeɗa ko honno woniri. A waray telemma e nden toɓɓere ɗon. Si o tigi wonii lanɗo, buy hewtay ka makko, yewta mo, wowlana mo piiji. Kono non konngol sakkitorol ngol ko lanɗo on artanta. Telemma on baŋŋe ɗon, ɓen sukaaɓe ɗon hita hulu, hita ɗenƴo, ɗun lorrataa ɓe si Allaahu lanɗo on jaɓii, haray ɓe wattana yila e mun. Haray ko ɗoo wonnoo ko ɓe ɓeyditi ɗoo. Jooni jentiiɓe men fewndo o saa'i, haray ɗon gelii Alla on tigi no daalani en, lanɗo, ganndo, marɗo e mawɗo ko yo ɗofte. Haray ɓee ɗoo yaltintinii fii en waawu ɗoftondirde, ɗoftoɗen laamu ngun, waɗen jooni neene gooto yaga, baaba gooto yaga. Jooni haray koohooɓe men ɓen no ɗoo, ɓe toɗɗanto en ɗon gooto, wattiten maako on e sooke maɓɓe. Haray si tawi no woodi ko ɓe ɓeyditana en, ɓe ɓeyditana en, awa ɓe waɗana en duwaaji fii hommbugol dental men ngal hannde e ndee teneere, ñannde 4 octobre 2021 ka commune rurale Kouratongo. Awa, jooni en jentoto ɗoo maakuuji baabiraaɓe men ɓen, El Hadj Abdoul, e wooda ko ɓe ɓeyditani en. salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Haqiiqa on, menen Lekki Kura Tonko on e jamaa on fow, ko maaketee kon fow, yeesooɓe ɓen maaki ɗoo, sukaaɓe ɓen maaki, sonnaaɓe ɓen maaki. Haray ko ɓe maaki ɗoo kon, ko men fow yamiri ɓe. Menen Lekki on non, ko woni ko amen ko, meɗen toranaade en Alla, ko ko Alla waɗi oo colonel nangi ɓee yeesooɓe ɗoo kon, toranooɓe Alla, yo Alla nawru ɓe yeeso, yo Alla okku ɓe kutu, Alla wata ayɓe ɓen foolu ɓe. Menen ko ɗum ɗon woni golle amen ɗen. Men alaa haalude hay huunde, ɓee ɗoo maaki ko maaketee kon fow. Kono meɗen jemma woo, ñalorma woo, ko men mooɓi woo, meɗen toranaade ɓe Alla, yo Alla nawru ɓe yeeso. Men tinii, men nanii maakuuji maɓɓe ɗin. Ko maakuuji labaaɗi, maakuuji marɗo hakkil, maakuuji faamu. Men weltanike l'armée nden. Ɗum ɗoo hari fof no faalaa ittude e hoore mum, kono wawnooɗo ittude alaa. Ko Alla itti, waɗi e ɓe onon gardiiɓe ɓen. Men weltanike on, men du'anike on, meɗen jokki fii du'anagol on, yo Alla nawru on yeeso. Yo Alla wallu on, walla en, walla Gine, no Gine yaara yeeso. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهر لنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yo Allah wallu Colonel Mamadi. Yo Allah wallu Colonel Mamadi. اللهم رب صل على محمد. Excellence, avant de faire les bénédictions, ils disent d'abord qu'ils n'ont rien à dire, sauf que eux, de la Ligue, leur devoir maintenant là, c'est de formuler des prières pour la victoire du CNRD. Parce que vraiment, ils sont très satisfaits du changement de régime. Ils sont très satisfaits de l'armée. Ils continueront jour et nuit à prier pour que le CNRD puisse vraiment réussir dans sa mission. Et ensuite, il a fait des bénédictions allant dans ce sens. Je vous remercie. Jooni, haray jamaa seeniiɓe ɗoo hannde, on accanee lan hakke, ko ɗum ɗoo wonnoo ko mi halfinaa, ko men halfinaa min e Monsieur Bari ɗoo, telen ko yowitii newingol yewtere nden hannde ka men Kura Tongo ɗoo. Haray si tawii e nder yewtere men falji, on yaafoto, hinaa ɗum men eɓɓunoo, kono moƴƴira men jokki. Haray si tawii men falji e goɗɗo, on yaafanto men. Men jarnii on, men weltanike on, onon tooliiɓe ɗoo ɓen fow, neeniraaɓe amen no gaa, baabiraaɓe amen no gaa, kotiraaɓe amen, jaajiraaɓe amen, miññiraaɓe amen, no gasa hara ɓiɓɓe amen no gaa, si men ƴettii koy fay koy wonkoy to. Donc, hara meɗen jarni on, weltanii on, e ɓeteyna seeɗa. Hara eɗen torii Alla, e mo kala e waawu hewtitoyde, e tawta jam mo acci ka ɓeynguure muuɗum. Men jarni on, men weltanike on. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Vive le CNRD! Vive le CNRD! Vive le CNRD! Vive le CNRD! Vive l'armée guinéenne! Vive l'armée guinéenne! Vive le président Doumbouya! Vive le président Doumbouya! Vive le préfet de Tougué! Vive le préfet de Tougué! Vive la population de Koura Tongo! Votre discours. Votre discours, on aura une Gouverneur délégation. Awa jooni. Awa, gasi ɗo. Monsieur le préfet. Allô. Haray julɓe Kura Tongo ɓen e innde sous-préfet o wi'i, o saabi hoɓɓe ɓen ko tooli maɓɓe, délégation on ko tooli maɓɓe, worɓe maɓɓe ka commune ɗo. Haray ko tooli maɓɓe ka commune ɗo. Haray julɓe ɓen fof no weltaniiɓe ko tooli maɓɓe. Ok, ok. Y a pas de problème, merci. D'accord. Awa. En julle poore ɗen ara ka commune. Mais. Hey, DSP on ay gooto alaa ga. Ceerno Sale. Ceerno Sale. Aree ɗo. Fof ko ɓe waɗata orange. Mets le numéro. Ari Menga. Tiens, on fait 15 000. Ah, pas de 15 000. Awa, nangen. Nangen no fewti. Nangen. Nangen no fewti non. Ah, si. Ok. Venez. Attention, hein, on manipule pas le château. Voilà, passez par là. C'est bon ? Oh, oh, attendez, attendez, c'est bon, c'est bon, ça va. Ça vient, ça vient. Cellou, c'est bon ? C'est bon, hein, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Bon, c'est bon. Garcia, Garcia. Jooni on o woɗɗike jooni non. Jooni ngal mayna. Waɗ 15 000.